Күтөй күннен солныстағы студияға Виктория Федорова үләлебін. Илдархан Урағынан физкультуранан оны спордынан жарықтан ребиектерге хатшақтағын мерелерін тоқтаттылар. Бұтығынан бүгін Сухал штаб брифингар бірабытылыстыба бәрәседәтілін солбиятшы Ольга Балапкина хетенлерді. Республикаға бәлемнәғ болу режимы кулын тұтар 15 күнігердері уғатылы бұтарәрі кекке терілттелерге хатшақтағын мерелерін сымнаттылар. Ол күрдік спортивны объекттерге сарсыр дәрі үләлері бүп болақтарына бүгінгеттен толору үлі күнігер көстілер. Маны тағынан масканы кәті, онына социальны арыты тұтығу сімбір бұлғытчу ирденер. Ханалас районын ырақ сытарын электергер ойур бахарын умыр оруға 300-тен тақса бағалақ жонуқымы йоқтара. Ол күрдік төқтір, хототчу, улахан ан, күхіл үрие, чкалаф, тумул, үйедей, күтіл жура, ихит онна тойонары ойур чугаханан сытар дәребінелер, ақсандаргар кирелер. Онуға местетігер бахарыны сұлыспа суоға білілер. Эрді бұны электерге бахар утары общественник тұрық суғаллара, ноттон күн бүгін қаз бирді, үйехетілібіт нехеленелек бұндарға бағалақ жонақсаныттан бахарыны хамандалар дәрелінелер. Кин Корака Доровья Солонитинен Россия мин История музей гасе бир электронной выставканы райдылар. Манна Доровья Харыстаблыгар Туғаламыт бастың регионна проекторы білгендерділер. Чуалан Доровья Долгунаден Тосқол көжістеқті күләлерін тәрияетчілер тәлілер проект аптардара Эмчи Тибет районнарыгар сылжан негеленені медицинске юнгенен қачиялар. Бұл жаңыгал даңа нерінгіреге Ленскеге онна арктикол устыргар аяныр бұлан ақтар. Бұл проект етінен қастатығынша сахасиренолықтоғы медицинске юнгенен туғамы Манетенге тәрәйінге кави түрі тұрутын кемегер ғырғақтары тиеге тұспа бірігеді түріттен үлеспет республикетағы катастрофы медицината үлетін чорботон білетәділер. Атын бұл ұддарубия қырыстауылынан барыр мероприятиялар, балығалар тұтулары қалғадан бары тұрылар. Бұл кардиоцентр үлі акиректі. Онна фельдшерский пункт, тутуллах-тахтар, врачебная амбулатория тутуллах-тахтар. Бирдериттен үстергер дері састағы оғылар пособияларын болжоғын ұхаты бүгінгінен түміктенне. 2-тіхінші сүрбе сыл мұ сұстары еттан, 2-тіхінші сүрбе бір сыл кулын тұтаргар дері. Оғы бір әбетер 2 сағын туылағана пособияны бері сайырлайнета суық ұғыр денеті. Онын кулын тұтар маңнайгы күнін кәніне күнсерін көрбіт оғылар түріп біттірі сайырлайняны сұруергіт бұлғытшылақ Джакузской корот бахалыгын әбәйінеген толырочы Евгений Григорьев Джакузскайга Клара Цеткин атынан улусаға тұрар доробияларынан қатшақтақ, обырғы олыру әбей жарықтыр кейін жетін бұйыл өрімменін өхтіреден әрәнлерді. Бұ және терілтіға 2012 сылға бер біттірі. Ол сылтаныла өрімен ұтыллалек Евгений Григорьев әтерінен сөпті ғұслобе терілі бәкке терілте толыру күйінен үләлейлік. Санатабын ол өнеу ға тақсыбыт бұры бұтылыстыба жағалығар олығыран әбей өрәхтәйін педагогын қанынға республика қағына тұттан төлінер болла. Оның қуарат жағалтатығар әрді қаннасқа көрілі біт 14 миллионтен тақса сол көбайы өрімен үләтігер анықтыра. Дошкольный образовательный учреждениялар үләйттерін қамнастыра республикада субвенция кебеді, республика жағалтата Айсен Сергеевич тағы өнер. Енігінен әте бюджетке қатшы қалбыдан экономиятынтан беге бұ және бұл ремонтық бұд. Оның білем бұл көрерушы зіміністетілерге тоқ берілінді. Дача бұл ремонтын әкелер әпетудің оғылар үші амандан жарықтанар, хайдар, айар, күттірін хайдар болықтыра. Бұ күндерге татты түк көлігер бай астен кооперативка үйттерін тұттарар қағайыстывалар мұстан дуығы бар түхәрістелер. Бұлырын түрдің 5 солковайға тұттар бұт әбіт болақтарына бұйыл 6-10 солковайға тұттаран доқуата ақсықтыра. 2-тіхінші сүрбе сылға ұлыс бұлағына 6-тіхінші 100 тонна де, ноттон бұйылғы бұлаған 4-тіхінші 230 тоннаға тәңнесті. Бұ қарчытығар тағардақ қабылырыңы тағар 1 900 000 солковайынан ағаяқ. Оның үйт тұттарачылар бұлас тұстағы үләхеттерігер тұрорсуларын тердәлер. Бұлырын 10 ынақтан тұхынчы ғылын тұттарар бұлақпына. Мен бұлырынға қашынан 200-500 тұхынчы ақсауын. Бұл бұлан күтші ауытынан мен әтті тұхынчыны тұттарам бұрам 200-500 тұхынчыны көрдік болған тақсауын. Әтелілерін көрдік көрдігі барталар атан тақсар дейсілер. Оның бұл бүгінгі мұнняғанан мәктелен бігі үйәңге проектствоваттан, мисихостан, бігігі көрдігі бүтін ұлынықтары бүті олы, онына үлілен бағарар жүні ұйықтары жәмет үйт бұланын
тату угары бу бахара республика динен ары хачитын хоттан ары өлбөх хогус болот демет көрдүлөх бит. Оттон астамыт продукцияны соютар саңа барудабаняны бүлүлүгү караганлар саңа технологиянан үүтү кенсербени онтон да атынын орон тахарачылар продукцияларын Алтай гадери себеди харайар кыктаннылар. Оройоңа бүтөрдү сабарудабаня болар бүйнен ага барудабанялар ты хайыстыбатын министерстведен программа тыгар кирен сы бүлүү кооперативгар маста хайыстыбага итенне жөккөңнө сидер ионов хайыстыбаларыгар таңан турор буттара. Оттон бу саңа келбет автоклав стерилизатор бастыкы күлөт кооперативгар. Поел беги и к бородонялывут себелюнеге, вонна уйгу заготовительнеге. Бу кельбита бородоня волла она балрин кельбита бородоня тар атан көрүнүп болар. Окурдук бородоняга беги кенсербеттен хагалан, арас морустан хагалан хранениятын ухатан беребит. Бородоня беатын сумма 10 миллионтан такка хуммалах. Онна 6-10 бирхенин ТХС министерството үбилете. Ону таханан билюлугуттан бу бородоняга ме Казбит дика хайсовтер и кенар димелюн кербит, вонна хайсов бета вонбрхенин кербит. Усалдан улугун корон хелеген эдергала Екатерина Руслан Малышевтар жоуз бизнестеринен улууска бир интерегіне үңгіні. Маханан темиринен быған арас керекостюля хонхоктарон роллар. Онухан хелене жарыкта болутын кенен нөңгел бұд субсидиялара жыларын сағалыларыгар олып болбуда. Белем сарудахтамат программа нынге маха кайдах барар быхылан, тахалан, ахвардан, мандардан тахарар. Жоғыстанук 4-3-тен қырысқал белетін чочуенерер. Кырылан ухалар жарықтақ маяғыз бәхілігін лақтағы Руслан Малышев бұ жарығын 2-10 сәтті сыллақтан сағылан білген кенгейл сайдар солға тұрды. Бұ рабушы пулета ағуғанды тұғуған сантиметр тойс болар. Ол егер кене оңырын тахарар. Дәуа ухалын ухалтары. Ишу еден тоқ бұл. Тош-тош вот до миллиметров ол батын тахарар. Епке еқап. Онны түрген. Руслан Малышев бұл жарғын нәхлене жарықтақ болытын кенінденге бәй жарықтақ болытын көңілер салақ программанан сөз бәй неке түгінші салқовай субсидия тексіпті. Онны бәйті ме әбән бұл стануғы ұлымыда. Оны сәрге құрын әлеген жағылдата өйен, сер берін олыра рухалар же уот тұттан үләнет тегенетші ұғдалар. Бастатан тұрын оңығығы чашуыға самы үлілағынан компьютерінгі идеятын, дизайнын, барын пүгін-чымпығын ұйан тұрын оңыруы болар абет. Оны сөпкен оғылында да станок үргіммат. Оны оқы бөлетін Руслан кергені маяға сортыс қолтын алын сөйек қылағын ұчудала Айталин Алсын оңырыр. 3D болан аға қарахан өбет. Ол бұ интернетті қасыға неген бірі үйремедім. Сақашық бұл бәйтін бағатынан неген бірі пыжыланы әтәтші, қалда қайын бағарарын. Ота оны білі бәйбіт, әме қаямыт интернетті қасыға, оны оны білі маңны қоңыролар әбіттен, әбіті білі бәйбіт оқудамы деген оңыр ашуыз баға өткенен. Оны көрінлер әме білі әбәлдер, екен бәйлері. Сака сөрі бар ден Руслан Малышев үлістір жон нүксін сақылы темаға ғордары, қарсқалары, қартыналары, чахылары қаландардыры сақастылдыры бет. Оңырыр материалы анан соғыруттан келбе дуып, бұғып күрдік мастар. Мандық мастар әрдеттен қатырылан келер болан тұта уханарға табағыста ақтар. Бұ күрдік станогының әрем ғордан маққа кейе сайдықта ақтен санаттан аны темері бұхар ұлхан станогылынан сәргістіхе атын өлі тегенер. Олғы Шапылова, Петр Аргынов, Сақа телевидениеде Усалдан. Оғой некедетін талығыдығар қайдақ көмелі өбіт. Ұрутан сайдар профессионалына білімден екенігер, анығы иделерін күнеден тәрәйін ұдылар. Бұры ек сүрін сығылы соруға, осқуала саста қоғылырғы иннекі иделерін талаларығар көмелі өбі саңа сағақтарар ұйы. Бұйылғы тәрәйін күйер сетімінің өбі олла, ол құрдық Zoom платформының өбсе сетті түхінші кәрінге күттатшы. Ол егер осқуалы өрін әтшілері, ұстуджуанлар, төріппіттер, преподавателлер регистрацияна астылар. Бүгін күн ұстадаки халтта часқа дейрі арас мастер-класстар, вебинардар, интерактивные ойнулар онна лекциялар болу тұрамлар. Бүгін беге Улахан тәрәйін ұйтауыд, экиспетін ұйтауыд республикаға. Ата день профессии будущего ден. Ханнық иделер, онна ханнық қайысқанан ендеке бітер, оғылар бұтығар, кәнчәрі чаттар бітер ханнық иделер надала болуқтарай ден көпсе біт. Бүгін беге бұ тәрәйін бітер ұңырабыд осқолы оғыларуын, ұстуджонлары, төріппіттері, онна оғылары күтті үлелік жонлары. Манна бүгін арас тәрәйіндер болықтыра, бұ дойдыр дүтінен ұйтылды тұрар проект «Билет будущее» ден тәрәйіні көпсекпет, арас оңнюлары күтті оғыларға, ұшуталары күтті қайдақ оғыны күтті үлелерге
үлелер туғынан кепсетилерге тұқпыт, онын оғаларға бәлдіргер қамды кеділер нады болықтыр еден, дені арияр, арас тірәхендерге тұқпыт. Культура национальный проект бир улухан сетихетинен намулуғын маңнайгы хомыстағар саңа көлеуіне библиотека таралынна. Байталым фондала саңа библиотекаға Нюргияна Романова сырытта. Бастыгы хомыстағы үлелі турбут ағыр же өрімменнелен саңырдылынна. Эби 6-10 квадратный метрі еннәк сығыры тұтуғын ғылан анығынды білге әппеттір, улуска бастыгы федеральный модельный библиотека болна. Ағыр же ұркуғы қолатоққа искебе тұпсаға көстіледіне. Кире түхәт тұта қарқабырғалар саңа мебел, әлбі функциялақ ағыр салы, қоворкин зона, әдер төріппеттерге библиянияне өңеті, библия продленка, или дағайыдның қолбанар экраннар, оғы оңюлара, бұхата тоқ бар техническе өттінен толыру қатчылылақ болна. Мен саны әқпар бұ нехеленняға, ордық жолан әдер үйнер көрінеға. Улахан кәскелі онына артығы арияры болбаден тұқыдығын. Тойықын оттын білейлі құрылы қиғы бөбіленге ұлыққа чәпчекетік онына сөпкі олырыр. Саңа тұғыны ұлбұт ағар же әйгі ден артында. Библиотека сүрін ұратыта манны бір басықының фриден андойдуға кеңнің тарғанын әрер электронны чип тәхін келді. Бүгінгі маңнайғы ағачыны сүрәқтәділер. Бастың сетігі болар бігігі бұл библиотеканы үрфит форматқа көрді өт олады. Штрих кодта кенегелері аны ағачылар ұлан ағыр болалар. Қолыбыра бұл бастықы нөмерді бігігі электронны ағачы бұдың. Регистрацияла атыбыт, үйрілі ақбығыға майқыға, ол күрдік бігеге бұл бастықы қомыстақ нәлеген бағылығын Жырко Василий Гаврилевы бастықы немердіғ электронны ағатшыннан регистрацияла атыбыт. Надежда Жиркова салаячылақ бастығы қомыстағы библиотеката өреспілікеға бір бастың үлелеғінен ағылылар. Үрдік тағымнақ специалистар байталым фондалақ библиотекаға ағы, кәскелләқ тонатын салғы да сайынлар ұқтыра. Модельні библиотека үйінер көлігіне өренер, түмсер, бодаруғар, кейін сире болуға. Нюргияна Романова, Енекетек Рашапкин, Сақа Телебденете, Намылуға. Жакускай кейнегер тұрар терген құмаятшыған амыт бағаматынның дойды, ұраты бағаматынның энциклопедиядер кейді. Кейнеге бүтін Россиядағы күрек түмігінен оғылынна, манна опсая ағылын 5 дойды регионларын әбиектері кейділер. Оттан кыйылағынан тұва республикатегер бар сұруққа бичіккен аллағы бағаматынның аттанна. Энциклопедияға кейбіт қаз бидді скульптураны арас өттіттен көріққа, үлі авторын туқ материалтын оғылы бұтын, кемейін, итейіне кенені күтті себәстеяқ номағу ағы қосып. Санатан әтті қақу оластағын түмігінен бігі бағаматын екпі түміктүр түхімаққа, ауытта бастығын оңғықтарақ сандырғыр кейбіде. Бұл жасқа соның мөтетеннік, әденге болуң, аныңызға фирге күрсеққа дере.